Hola gente, hoy vamos a jugar Terraria, ya que hace mucho que no lo grabo y de paso quería reír un poco la serie. Bueno, empezamos de un mundo de cero, hay que empezar como siempre, talando como siempre. Si quieren, no sé, pero yo voy a empezar a hacer algo que va a ser esto. Voy a hacer esto, ya verán para qué sirve. Como... bueno, acá rompo, talo. Bueno, lo que les quería contar es que en los siguientes videos de jugando a Terraria pienso seguir subiendo Terraria. Y bueno, malditos Slam, deja mi NPC. Ah, que quitan 40 de vida en este juego, en modo difícil. Sí, esta vez estamos haciendo la tradición del modo difícil como siempre. Y bueno, acá pongo bloque. Agrando un poco. Esta va a ser la casa del NPC. Y espero que les encante. Ya sé que estos videos son medio aburridos, pero bueno, hago lo posible para que les guste. Me hago una espada larga. Voy a tener que ir por más madera. Bueno, para los que no sepan, Terraria se trata de un juego 2D. Miren ese slime, va a sufrir ahora. ¿Ven? Ah, pero le hago nada más 7 de daño y él me hace 18, 19. Bueno, voy a empezar haciendo los muros. Sí, porque, bueno, cuesta hacer esto. Bueno, ese que me quedó no me sirve. Bueno, que el maldito NPC entre, le hago unas antorchas, unas sillitas. Ah, madre, es cierto, tengo la antorcha encima. Bueno, el video, díganme en los comentarios cómo le va a ir. Igual me pueden decir en los directos cómo hago para activar los comentarios. Muere. Mira, el me hace 22 y el otro me hacía 19 o 18. Muere, mineral. Entremos a las cuevas de una. Rompe. Antorcha. Ya bajé. Listo, ya bajé. Toca explorar. Ya no hay vuelta atrás, ya estoy explorando. Bueno, toca hacer esto. Ahí.
Bye bye, hasta la próxima, que les vaya muy bien y espero espero verlos hasta la próxima, pero no quedarme sin subir videos porque hace mucho que no subo videos. Bye bye y hasta la próxima.